E toe faatalofa atu ia le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei itula afiafi o le taeao o le aso, I mean, o le afiafi o le Aso Sa i inei i Kalifonia i Amerika. Ia, manatu o lea foi la o le a faaauau atu ia le tautua a le siufofoga o le taeao fou e ala i lana polokalame masani o le Lupe Faalele. Ia, ua mavae atu ia sauniga lotu ma o nei o le matou tapuaiga faifaatasi o le matou faigamē i falesa e lima, e lima falesa o le matou pulega, ia lea sa fai ai ia le aso ia o le aso foi le masani ona taua tatou o le aso o le faigamē po o faiga taulaga. E lua lava la taulaga taua e vaaia pea i nei aso, faapenei mai anamua e oo mai lenei taimi, o le taulaga pese ia ma le taulaga tupe. A o lea ua ou vaai atu i le tatou taimi, ua fia, ua ta se fia i le tatou taimi. Le mea o i ai. Ia, le la ta le ono, toe ono i le toe ono minute ta le tatou itula e ono, ia o lea foi ua pogisa tatou nei. Fai se tatou afiafi, ia tatou amata ai foi lea o le tatou le malologa e lelei le aso sa i lalo nei e mapu ai i mea tiga ua fafatia i tatou e mapu ai i mea tiga ua mafatia i tatou e mapu ai i mea tiga ua mafatia i tatou. Pei o le vai e malulu e mapu ma feinu ai le aumalaga le lava e faapena le aso sa le aumalaga le lava e faapena le aso sa le aumalaga le lava e faapena le aso sa. Iesu ia e alofa mai fesoasoani ia i matou ia matou faaaogaina ai le aso sa ua e aumai ia matou faaaogaina ai le aso sa ua e aumai ia matou faaaogaina ai le aso sa ua e aumai. Oi le mai ia faapea foi ona matou faaaogaina le aso sa ia ua e aumai. Le aso e malolo atu ai le kerisiano mai tou toe tu manumalo. A le tagata kerisiano o lau afio. Malolo atu so o se kerisiano ia te oe. Ua le faia le aso a ua matou mapu atu ia te oe. Matou sapatu auā oe o le pule o le Sapati. Tama e, faamalamalama i o matou loto le taua lea taulaga tele na e faia mo i matou. E ala o lou maliu ma lou toetu, Ia ola tagata uma lava o faatuatua ia. Tatalo i lenei aso, o a fuafuaga, o a lava, o a faamoemoega, ia taunuu uma atu mea ia te oe, ma ia tau ai sou viiga, ae aua, aua lava o matou tagata. Tatou ma lau afio i lenei aso. O a ni ma matou faiga taulaga o lenei aso, o na e faananea e oe. Aua e leai se taulaga sili i te o le taulaga na oe tapena mo i matou. O le tatalo i lenei aso, mafuta maia lou Agaga Paia o tautoalua, le tautua ma le auaunaga, faapea foi le faafofoga a matou tagata. I le alofa Iesu faamagalo, le toto paia o oe lo matou Alii ma le Faaola. Ia, sile ua pi manaia si tatou muamua i le muamua i lo tatou matai. Ia, e tau i ai lea foi la tatou mafuta i lenei aso. E pei e matagofie lava le tatou amatamea ia te ia, ia ona faagasolo ai lava lea o tatou polokalame i le mafaufau o le tagata lava ia, ia ma faagasolo ai ia nisi o mataupu fia talanoaina o lenei aso, a ua muamua lava ona tatou faatea mea i Matautusa. Ia, aua e leai foi se isi mea e maua mai ai mafaufauga lelei. Ioe, pei o le tele lava o lo tatou faalagolago ma le faamoemoe ia te ia e aumai ai, ioe, e lo tatou matai ia mafaufauga sili ma mafaufauga atamai, ioe, e mafai ai ona tatou faataunuuina tiute ma faiva. O le aso 23 o le masina, toe 7 aso ia totoe, ia ona maea foi laia lea o lenei masina, masina lona 11, ia ae tatou agai atu loa i le masina lona 12, ia o le toe masina o lenei tausaga. O ana nei sa fai ai le matou sauniga tele, e le i matou tele i lolotu i le matou falesa, ia faapena uma foi isi ae sa matou matou lolotu i le Ekalesia Le Vai o le Ola. O i ina sa fai ai le matou le foi le matou lotu faatasi i le aso. 5 falesa, ioe, 5. O le Ekalesia mai Compton, Dominguez, ia o lo o vaaia e le susuga i le aoao ia Lomiga, ia Leatiagie Lomiga Seu, ia o le susuga i le toeaina mai luga i o le Ekalesia mai le Mauga, ia o lo o taitai ai le susuga o le tama o lenei pulega, ia po o le susuga i le toeaina ia Leaoga Tanuvasa. Ia o matou mai foi lea i lalo nei, ia o le susuga i le ia Taufagu, le falesa sa matou faaaogaina i lenei aso, ia Petero Taufagu, ia ma le susuga i le faifeau ia Time Laufili, o le failautusi o lenei. Ae le matou te le i lolotu la ma le susuga Sa Faime, Sa Faime e i ai le Ekalesia na agai i ai le susuga ia Time. Sa o ia sa Faime ai i le pulega i Sasae. Lona uiga o lalo i San Diego, ia ma Garden Grove, falesa na, ia ma ni Ekalesia se lua mai luga i Las Vegas, ma le tasi mai luga i Seattle. Ioe, pei o falesa na sa mafuta faatasi i le aso, e tau o le pulega i Sasae. Ia, ma le pulega i Matu, o matou la pulega tutotonu, e 5 matou falesa. Ioe, ia ona ma le matou falesa, ia o le taitai, ia o le susuga ia Afutiti, Samuelu Afutiti. Ioe, ia o pei o le taitai ia o faafeagaiga ia e toalima ma le aoao le aoao fesoasoani o lo o ia vaaia le tasi o ekalesia ona e le o i ai se faifeau tausinuu i le taimi lenei. Ia, manaia, manaia pese, taulaga pese, manaia ia le faiga taulaga. Ia pei o le auga o nei mea, ioe, o le auga lava o le tatou vaavaai o le atinae. Po o le a le ituaiga faamatala tatou te faamatalaina ai o tatou faiga taulaga, o le faamoemoe maualuga o le atinaeina, ioe, e totogi ai ia tagata faigaluega a le Ekalesia, e totogi ai ana faiaoga, e totogi ai ia mea uma lava i totonu o le lotoai malua. Ia, e ave foi fesoasoani i totonu o le falemai, ia o le mafutaga a tina, e ave ai ia fesoasoani i Matagaluega, o nisi o Matagaluega a le Malo. Tele tagata faigaluega, totogi ai lana TV, totogi ai tagata faigaluega a le Ekalesia. So o le uiga la ia o mea o faiga taulaga. Ia aua ai ne i i ai se manatu foi lele o se tasi faapea a mea po o fea e o i ai nei tupe. Pei ona ou fai atu anapo, leai a manino ma malamalama, ia e lafo foi ma le le masalosalo le tagata lotu. E oo loa ina faanunumi mo mea o tupe, ia aua e le mafai ona le tutupu mea. E i ai lava mea e tutupu, ia pe a le faamaoni le tagata. Ioe. A o tatou faiga taulaga lava ia, pei ona ou fai atu, e tasi lava lona faamoemoe o mea alai ai tatou fai taulaga. It's all about development. Ioe. O atinae o le Ekalesia. Pe tatou te faamatalaina faaleagaga le upu taulaga, pe tatou te faamatalaina i lona itu faaletino, e tasi lava lona auga ma lona faamoemoe. O le faamoemoe, a vaai foi la i nei taulaga, e le itiiti le sao o le taulaga nei i le economy a Samoa. Tasi lea mea e tatou te tilotilo i ai. Ioe. Manatua foi e le faapea ua i ai se faletupe, pe fai foi se faletupe a Ekalesia uma nei, o le faamoemoe lava e oo i le Central Bank. Ioe. E taamilo, taamilo, taamilo taulaga nei, e pai lava i le a? E pai lava i le faataavaleina o le tupe ma faitauina i lalo o le tamaoaiga o le atunuu. E se faautala i ai le tele o le mea. A oo ina lautele le tatou vaai ma tilotilo, e moi o le tatou faiga taulaga a Ekalesia, e tasi lava lona faamoemoe. E le gata ina develop ai le Ekalesia lava ia, ae develop ai foi ia le tatou atunuu e ala i lona tamaoaiga i ana tupe maua. Manatua foi na faaseseina se tala muamua faapea o au tupe e lafo i le tou aiga e avatu lava pule ai tou aiga. Ioe, o tala soona talafo, o tala soona mulimuli ane mai loa, le so se tupe e te lafo i lou aiga, e le avatua e lou aiga teumalu seia oo mai le oti. Leai. So se tupe na taunuu nei lava, lafo nei, maua nei, uma nei. Ioe, e faapena le mea. Aemaise la le mea foi lele ua leva ona faatali mai tupe. Na ona taunuu nei lava, lafo nei, maua nei, uma nei. E sao pe sese? Afai la e uma nei, e uma nei e alu e te alu te faatau, e te vaai foi la e te alu, le mea lena e fai mai isi aualii e fai mai na o tagata totogi lafoga. So se tamaitiiti, so se taimi e te alu i le faleoloa, e totogi lau GST, ia le le tax na. So se taimi e te alu e faatau, pei foi nei, te alu te faatau e totogi lau tax, e tax lau faatau. Ioe, e sese la le tala le fai mai na o le au pei lafoga, leai. So se tagata soifua, so se tagata Samoa, e lafo atu loa lau tupe i nei, po o Niu Sila, po o Australia, e alu loa faatau, faatau le tagasima, faatau pusa mamoe, faatau le pusa moa, faatau le... Ia o fea la na e alu i ai le tupe? E alu lava i le faataamilosaga o le tamaoaiga o le atunuu. So o taulaga la ia a faafogafoga mai foi i latou fai taulaga, ia fai ma le mautinoa. E le gata o le leaga o lea tatou te taua o le taulaga e ave i le Atua. Ae pei ona ou fai atu, leai, e le manaomia e le Atua ni a tatou tupe. Moni lava le tala lea e fai atu. E le manaomia e le Atua ni a tatou tupe. Ioe. Ae ala ona o tatou ave i le taulaga, tatou te faitaulaga i aulotu. Mea foi na e tuuitiitia ai le mea foi lele, ituaiga mafaufauga foi lele, na o lou alu lava i le lotu, na o lou alu lava i le lotu. Leai, e fai foi pili, e totogi pili ma lau foi taulaga. Ioe. Once e fai e te faitaulaga ai, ona e i ai lou sao i le totogiina. A faapea o le Metotisi, na ua i ai lou sao i le totogiina o faiaoga i Piula, faiaoga high schools. Leaga foi o i e sau ai mea ia. O tupe ia e faatupe ai aoga a Ekalesia. Lea foi na tau oso mai nei ia le isi vaega ma latou mea fai mai e tutū mai loa mai totogi ia i faiaoga a Ekalesia. Ioe, a o nai Ekalesia, na palu mai ana ia latou, ioe, totogi lava nai a latou faiaoga i lea, i le sau o le tagata lotu. Ioe. E le laitiiti le o na vaai faamatausisi ma e o na vaai le mea lea. Leaga o lea tatou te faaaogaina, ioe, e fai lau taulaga. Lea foi tatou te fai, e pei o tele lava tala e aoao ai tatou fanau, fai lau taulaga. Vaai pe na faafefea na tausi oe e le Atua i le tausaga atoa. Vaai pe na faafefea na tausi oe e le Atua ma lau, ioe, ma lau foi, ma lau fanau, lou aiga, the whole year. Ia na taga le fai pe laitiiti pe tele. Ioe, ia ave, aua foi la ne i laitiiti tele faapea pe tele tele foi. Ia po o le a le ae le o malie i ai le loto. Ia fai ma le loto fiafia. O le auga lena o le aso ia i matou nei. Faiga taulaga, ia, pei o le toatele o nisi o matou e le o malamalama po o fea mea i taulaga. Aua e pei o le upu lava lea, o lau faiga taulaga e ave i fea. Ae pei ona ou fai atu, leai e le manaomia e le Atua ni tatou tupe. Ioe, a o lea tatou te faaaogaina le term lea, o lea, o lau faiga taulaga ina ia fai ma le loto malie ina ia mu le taulaga. A o le faamoemoe o le taulaga lea, it's all about development. It's all about atinae. Ioe. Leaga e le avatua na tatou o le e susunu le tupe ia ave i se fatafaitaulaga foi susunu ai le tupe i leai. Leai se mea faapena e tupu. Ioe, o le mea e ave ai tatou taulaga, e ave i le Ekalesia Aoao, teu i inei le teugatupe i inei ma le faamoemoe faagasolo o le aufaigaluega o scholarship a le Ekalesia e fai mai i inei, e alu i ai tupe ia. Po o ai lava tagata fegasoloai a le Ekalesia e faapena. Ia, ae mo le aotelega o le taulaga, ia mataulia ia pei o le faitau miliona, faitau miliona, tupe o faiga taulaga a le EFKS i tausaga e tasi. A o ia faitau miliona, e le o faapea e le o aafia ai le tamaoaiga o le atunuu. Tele le sao o faiga tau. Tasi la lea mea. Leaga la tasi lea mea a oo ina tautatala tagata ia e tautatala faale mafaufau i Ekalesia. Ioe. Ma lo latou le iloa, tele le sao o Ekalesia i le tamaoaiga o le Malo, po o le GDP a le tatou atunuu. Ioe. Ae a oo la ina tautala le mafaufau la isi tagata ia e masani na e te silafia tagata ia ou te fai atu ai. Le mafaufau gutu ma tala e ave i Ekalesia. Ia aemaise foi ia si a matou foi, ioe, si a matou foi vaega o le Tovine, ioe, tele ina faaleaga taitai ma aufaigaluega. A lea ua ou faamatala atu, ona nei la, sa fai ai le faiga taulaga a i matou nei, o le faamoemoe, o le atinae o lana Ekalesia Aoao, ma atinae ma lona sao foi, mo le atinae ma le tamaoaiga o Samoa. Aua e le avatua teu e le Ekalesia. Ioe, e le faapea o atu teu a le Ekalesia se i feoti lava o la e teu. E avatu na ave foi lea totogi ai faiaoga, o faiaoga fai latou faatau, o teu i banks, e faapena le cycle. Ioe, ae aua ne i toe faaseseina i tatou i le tala lea na faaseseina. Leai, e leai se aia a le Malo i tupe a oe lea e lafo atu i lou aiga. Se sini lena tala. Manaia o le feau o le aso. O lea ou te vaai atu i le feau o le aso, lona pei o le poto, o le poto. Ua alu lava lenei vaiaso, o le feau, pei o le feau tauave o lenei vaiaso o le mea o le auro, gold, le auro. O le filifiliga sili e taua atu nai lo le auro. O le filifiliga sili e taua atu nai lo le auro. A o lona faapalagi la lea e faapea mai lona faapalagi, wisdom, a better choice, better than gold. Yeah, wisdom, a better choice, better than gold. Ia na, o le filifiliga sao e sili atu nai lo le auro. Poto o le filifiliga sili e taua atu nai lo le auro. O lea taua lea ou te le iloaina, ae masani lava na talanoa le tatou polokalame i le mea lea, o le o le filifiliga sili. Ia po o le mo le o le po o le decision making ua sao ona fai. Lea la e fai mai, o le taimi e sili e lelei ai lau filifiliga, e sao ai lau filifiliga, lau decision making, fai mai la, e sili atu nai lo le auro. Pei o le auga lena o le feau o le aso. Manaia foi mea na pai ai o le matou faifeau sa laugaina le upu o le aso. Ia, manaia foi nai mea na agai ai lana feau, ioe, na pai foi i uiga o le gagana ma le vaai faale-matai Samoa, ma le vaai a le tagata fai faailoga, ma le vaai a le tagata. Ae tasi lea mea e laga pei lea tatou te vaai ai o le upu e lua, o le atamai ma le poto. Lea foi la tatou te, a oo foi la i mea ia, ua ou nofonofo lava nei ma ou vaavaai, o le feau o le aso, o lo o tulai mai ai le ata o Samoa i le taimi lenei. Ioe, ae vaai foi la e le gata o i latou o lo o taitai, o le faamoemoe o taitai, o fea e taoto ai le mea o le filifiliga sao. Ioe, o le a la le mea tau o le filifiliga sili, o le a le mea ua tau o le filifiliga, e faaigoaina e le feau o le aso, it's wisdom, o le atamai. A tuu atu i lona mamao atu i tua o le gagana, o le tofa mamao. Ioe, o le tofa mamao. O le faautautaga mamao. Tama la na e te le maua i se, i se potu aoga. Aua foi na tatou aoga uma. O oe le te faafofoga mai na e aoga, na ou aoga. Tatou aoga uma, e le faavasegaina pe i ai sau degree pe leai. But tatou o uma i faleaoga. Ioe, a o le mea o lo o tulimatai, afai la e alu i aoga ma e alu atu ma fai, o ia te oe le mea e tau o le tofa mamao. Ia lena. Afai foi la e le o i ai ni au faailoga alii Tuilaepa, o ia te au le mea e tau o le tofa mamao. Manaia ia o le feau o le aso. O lona tusi faitau o le tusi a le poto. Ia leaga e leai lava se isi o le poto, o ai na tusia le poto, le tala a le Faataoto. Ia, a o ai le poto? Ia lena. Ou te tau le tau atua ua lauvivilu ai tatou. Ua e silafia, ou te le i fai atu, o ai le poto? Ioe, ioe. Ua leva ona outou failaga mai. Leaga foi aisea? O le Faataoto la e 8, mai le fuaiupu muamua e tau i le fuaiupu 23 na faitauina nei, ae na faaaoga la e le matou faifeau le fuaiupu e 10 ma le 11. Ia outou talia lau aoao atu, ae aua i le ario, ma ia talia le poto e sili i le auro, e aupito lelei. Auā e sili ona lelei le poto i penina ma mea faafiafia uma lava e le tusa ma ia. Ia e vaai foi la i le poto, ia e tatā ia tatou e le poto ave i tua i mo mea o fua o le agaga. O tagata, o se tagata poto a, tatou te vaai ai mea ia fua o le agaga. Fai mai ia, ia, a o le fua o le agaga, o le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, o le mea, o le matalofa, o le agalelei, o le faamaoni, o le agamalu ma le amio mamā, e lē faatulafonoina mea faapena. Pei o le aotelega lea, le aotelega lea Samoa. Ae vaai nei la i fua ia o le agaga. Na tatou iloa la ia le, na e silafia lea ma ou iloa. E sao le upu. Leai ma se isi o tatou e atoatoa. Fua o le agaga ia na ou fai ua nei. E i ai mea e maua ia oe, e maua ia te au. Ae tele foi mea i tatou te le maua. Ioe. A o le lape lea o lea o lo o tupu nei i lo tatou atunuu i le taimi lenei. Tele le au, ua tasi lea upu na faaaoga nei, manaia ia, o le upu o le Sofia. Mataulia le mea lea e tau le tagata Eleni, tagata Eleni, tagata Eleni, tagata lauiloa le mea tau poto lea poto salalau. Le tau e tatou le au o le filosofia, toatele le au philosophers. Mai, lea foi la e maua ai le upu lea tau o le Sofia. Ia po o lona uiga pei o le e faaigoa ai tamaitai Eleni, a o lona uiga o le wisdom, Sofia. Lea a pilo pe ua fai le agaga i nei ona po e fia tagata loa se fafine po o se teine fai mai, le tamaitai o Sofia, pei e fai ma agaga, tamaitai o Sofia, ae ese mamao le fia tagata ma le Sofia, o le Sofia le aumai i o le, o le tofa mamao. Wisdom, le gagana Eleni. Mea na, ua mataulia foi tau tagata Eleni le Greek, Hellenist, o le au Hellenist, o tagata, tasi nei tagata atamamai. Ioe, le na tau foi la nei e le lauga le mea o le fileo, eseese lona pronunciaina ma lona sipelaga i isi taimi, filio, fileo, ona tuufaatasi lea o le fileo ma le Sofia, na e maua ai le filosofia, po o le philosopher, tagata atamamai. Ia, a tatou talanoa le au philosophers, ia tatou te talanoa i le tagata igoa ia Plato, Plato. Tatou te talanoa i le tagata igoa ia tele le au mau au tagata nei, way before Christ, sole. Tagata nei, ia le foi tatou te talanoa ia Shakespeare. O ai nai loa se taimi, ua fia tausaga o le taimi o Shakespeare. Tatou talanoa ia Plato, ia, e le i taitai whanau mai Iesu. E se whauta la tatou i ai, pe a fua i tagata na, e o mea le taimi nei. O lea pei e reference i ai ia tatou le vaitaimi nei. E alu alu atu tusitusiga a le au atamamai o le taimi lenei, e reference lava agai tua i tamatetele ai. Ioe. Ia, e pei o nai, o le taua na, a o lea la fai mai le feau o le aso. Ioe. O le filifiliga sao, o le tagata ua faia le filifiliga sao. Taua lena tagata, o le tagata poto, ma e sili atu foi lona iloa. Ioe, e sili atu foi lena nai lo le auro. Ia le tatou te iloa le auro pei o le auro e tumutumuga o mea uma. Ioe, pei o le, e tau loa le auro pei o i ina e tumutumu i ai ia lou soifua ma lou ola. Ia o le apamemea, siliva. Pei faapena ona tatou fetagofi e classify te mea o le ola. Apamemea, siliva, o le auro, e le vaai ma, sorry, se o le auro le mea, o le auro le mea. E le le se isi, e le le se isi e fia, pe o se mea si, sorry, ua siliva le mea le vaai. Leai, tatou te o i le tumutumuga o mea, o le, o le auro. A o lea la fai mai le feau o le aso. O le filifiliga sili, Mea na tau o le tagata poto ua sao lana filifiliga. Mea, ae vaai foi la i fua o le agaga lea na ou avatua nanei. Fua o le agaga lea na ou avatua i le tusi o Kalatia. Fai mai a, a o le fua o le agaga o le alofa, o le olioli, e muamua le alofa. A lea na masani ona ou talanoa, e sao loa lau filifiliga, e sao loa lau decision making, mea na tau o le alofa. E le o se alofa e faamatala i ni tatou emotions. No. Tatou te le faamatala le mea tau o le alofa emotions ma le a foi, ma le mea tau ma le mea tau o le feelings. Taua lana. Na ou nofonofo lava i totonu o le falesa, ma ou mafaufau ma ave lou mafaufau i mea o lo o tulai mai. Sole leaga e ese le pele ia te au o le atunuu. Ioe, moi lava lau tala. E faale alu tele lou mafaufau i mea i lenei atunuu. E moni lava ona o lea ua ola ai lau fanau, but o lou loto atoa o Samoa. Ioe. Ae tele tagata ua omai loa i inei pei ni tagata Amerika. Ioe. Ae e le faapena lou tagata sole. Ou te le iloa pe a le mea e faapea ai. Ou te le iloa pe a le mea e faapea ai. Po o le mea o le mea o lo o tanu ai lota pute. Po o le mea o le mea, a o le mea moi ia, ua tele atu aso na ou nofo ai i Amerika, nai lo aso na ou ola ai i Samoa. Moni lava, fia ou tausaga i le taimi nei, lea ua 64. Ia le halfway tonu lava. Ua ou tau nei i le mea lea, ua ou toe manatua ai, ua ou te i le lafo mai e le tagata ia te au. Le faaleagaga mai o au e le polokalame a le toeaina lea, le toeaina le Anoso lea ma le ma lana ulugalii foi lele i Samoa. Lafo mai ia. E le i taua la lou igoa, e atamamai. E atamamai foi lele la te le i taua lou igoa. Ae pei e tau mai la le upu na faaaoga mai o le au overstayers. Ia ou te musu e tau fua nai isi tagata ia i nei. Ae tatau lava ona nofo e tau sao mai au. Pe faapea, le alii overstayer le i. Mua foi ua leva na latou taua ai au, au le te overstay i Amerika. Ua ta fia faia le mea lea na fai si ou uso Suefoina. O le aumaia o lana green card, passport, fofola atu i luma i. Ioe, ou te musu e fai nā mea. E te faapea tagata ua desperate, faapea pe e sao ia tuuaiga. Nei pau lava lau tala. Ia, se i oo i se taimi na vaai lea, ioe, ua malaga atu le overstayer. A ua malaga atu foi la, manaia foi le malaga a le overstayer aua e totogi e le e totogi ai e Amerika pasese. One way ticket. Ioe. Ou te fia tietie la le one way ticket. Ae e ala la na ou fai atu faapea. O i tonu lava lea e talanoa ai mo le poto, mo le tofa, iloa i au lafoga, iloa i au mea e fai, iloa i le mea o le umi o e itaita i se tagata. Ioe. O ina e fua ai le mea o le limit o le mea o le poto faafaleaoga. O le atamai faafaleaoga. E limit. Ioe, o le poto, leaga e mafai lava, e masani ona ou faaaogaina le upu atamai. Manatua outou, o le tatou gagana e le i faapea na togi mai luga e le Atua ni upu o le gagana. Pe o nei na fau le tatou gagana e vaai foi le siosiomaga o le Pasefika. Tutusa le, ae faalogo foi la i gagana a le Pasefika. It's almost the same. Aisea? E tutusa le siosiomaga, e tutusa le tau, e tutusa ia gataifale ma tuavao, e faapena uma. Ioe. Ia, ona o tatou tilotilo foi la ia le i le lautelega o le soifua ma le ola. Ina ne i manatu se tagata foi lele ua atoa ia te ia le mea tau, ioe, le ou te vaai atu i paaga a le tatou. Ia, o Molimauola, ia ma le Ilamutu. Malo faafetai ia le afuta mai le tatou polokalame i lenei afiafi. E pei ona ou fai atu leaga o tatou lupe faalelela ia o le pei o le polokalame ou te musu e tele i le polokiki, ioe, e mix ia lau talanoa ia te oe i mea uma, ia ma agai foi la i tua i lou tuputupu mai i lou nuu ma lou aiga. Leaga e le mafai ona ou nofo i i pe ana leai le aiga. E le mafai ona te i au ou nofo atu i nei California pe ana leai le tapenaga a ou matua ma lou aiga. So o le mea la lena, po o fea lava le mea ua e manuia ai i le olaga lenei, aua ne i galo ia te oe le atunuu ma le aufaafofoga. Te le teitei lava e sapi i manuia o Niu Sila. E te le teitei lava e sapi i manuia o Ausetalia. Ioe. Ia, e le teitei foi lava e sapi i manuia o Amerika. E afua mai fea? E afua mai sipu moomoo na tatou amata mai ai. O le a? E masani ona tatou faapea o le laki, sole ua laki le la tagata ua i o ma ua laki le... Ia, ae afua foi le olaga tatou te... E le faigofie, e sili atu ona faigofie mea la i Samoa. E sili atu ona faigofie tagata la i Samoa. Aua foi a le fia faigaluega, a le fia faigaluega. Savalivali atu ai tuaoi, ai, la toto le mea i tuafale, ai, ai, e le tusa pe le o se tupe. Ae ala la ona tigaina, ia o le paie ma le le galulue. Le isi mea lea na ou faalogologo atu i le faaleagaga mai lea o au i le polokalame a le Toeaina. Leai, ou te faamalulu atu Tuilaepa ma le ulugalii lea. Leai, e le i aumaia au i inei e se HRPP. Ioe, e le i aumaia au i inei e se HRPP. Ma e tatau ona ou faapea atu, Tuilaepa, a i ai la sou fatu, na e sau lea ia Donald Trump, na sau lea se i ta feiloai nei, ma ou faali atu ai ia te oe, e le o au se tagata overstayer. Ioe. Ma ou te le tau atu foi se taimi ou te malaga ese atu ai nei. A ia e silafia, e le o se HRPP na faia ou pepa na ou sau ai i nei ma ou sau i le atunuu lenei. Leaga ua matuia au lafoga ma se lou atamai le i taua lou igoa, ae na e taua muamua po o le isi, o le tausaga ea foi lea. Ioe. Ma e fai mai ai o lea o le a tusi mai i inei e avatu au i ina ou te ai po o pau ai. Manatua. Ioe. A ua leva ona ou fai atu sau, sau i inei e avatu, ma lafo mai lau tusi, lau tusi ua sau sese i lalo i Tijuana. Ioe. E le, e se au mea fai i Niu Sila ma Australia, e le tele mafai ona faia mea na i inei. Especially, e le o oe se taitai o se Malo. Le ua ou faamatala sao atu ia te oe. Ua tele lou isuisu i tagata o le atunuu. A ua e fia Palemia, fai se auala e te alu lafi, lafi ou foliga ma le public. Ioe. Lafi ou foliga ma tagata ae fatu se isi mea sili. Pe a e naunau pea e te fia Palemia. Leaga o lea lava e te naunau fai mai oe ua tagata matua, ua e tagata matua, ua e tagata matua. E le faapena ni uiga o se tagata matua, Papa Sitoi. E le faapena ni uiga o se tagata matua. Ia se i vaai lea ua e nofo ma fai mai i luga faalelea mai lau i le ea lou fai mai ou te overstay. Ia, na ona ou fai atu lava faapena ia te oe. Ioe. Na ona ou fai atu lava faapena ia te oe, se ne i te i ua tau maualaloina au pe a ou tago nei e faaali atu i luga i ia au pepa malaga ma au pepa nofo mau i lenei atunuu, faitauina ai sota vaivai. E vaai la le eseesega o le mea e tau o le tofamamao. Ea. O le feau o le aso, o le poto, o le filifiliga sili e sili atu lona tau nai lo le auro. Vaai, fai ni au filifiliga lelei. Fai sau filifiliga lelei, ioe, mo le a? Leaga a oo ina fesiligia Samoa, o le a? Leai. I le umi o e saofai i le paoa ma le malosiaga tau, ioe. Na e faaaogaina sese, Tuilaepa, moni lava le tala lea e fai atu. Na e faaaogaina sese for how many years since you were in the power? For how many years? Na e tago lea e te tilotilo i le tamalii na e te lua ina ina i ai i le taimi lenei. lea faatoa 5 tausaga, lea faatoa, e le i atoa le 5, a lea le i uma le, e le i uma le nofoaiga muamua, ona ua, o le, a fua i 5 tausaga na fai ai le tautoga i le 2021, e le i uma, e le i atoa. Ioe, a o lea matua le iloga se mea e te autago solo ai i le a le mea e te faapea ai? E te nofo ma aumai lou tagata matua. Vaavaai, faafofoga lelei lava. Faafofoga lelei lava Papasitui ma le tatou faafofoga mai, leai ma se mea e tau o se taufaalaga. Tusa lea ua ou lecture atu ia te oe. Ioe. Tautuana ma oe. A faapea e i ai se mea e te manatu ai, a na ou talanoa atu ananafi i au tusitusiga, i ou manatu lea na faaleo mai e Samoa News mai Tutuila, e matautia. E matautia lo taufaaleaga. Ioe, e vai foi la lea ou te repeat ina atu mea na pusi mai le pepa. Ou te le o fai, te le o create ina se mea. Leai. O lea ou te tago e, ou te counter ina au mea ia fai, sa e faaleaga mai au ananafi. Ioe, fai mai na ou fai atu i au mea inu na ea ma lea. Ia, that was then. Ma e sao mea na ou fai atu ai. Na ua toe sau nei, na ala na toe aumai ananafi, ina e taumafai e faasao oe i lou fai atu, na vaai uma atu lava le lalolagi, na e ona mai ma fai mai tou polokalame i Sydney, Australia. E sao. Ioe. E ese ai ipu na e faaaoga mai ananafi, e ese ipu lea na tou faaaogaina mai i o i le mea na tou i ai muamua. A lea la ua e sau taumafai e toe counter au i le mea lea, ma e toe aumai ai, laulau mai i luga lou overstay. Ia se vaai. Te pei lava oe o le tamaitiiti sole. Ioe. Ae afai foi la ou te overstay, ea, o le a la mea fai ai? Listen. Ia, te ua ka laku ni makou ekalesia, faapea mai ni makou ekalesia, sole, se ke overstay. Ah. Ioe. Pe ki foi ua savali atu i vai leaga lava si au mea overstay a lele. Ah. Ioe. E ese le malie sole. A ua e tagata. Pena e alu le aso nafi o e tolaulau mai lou tagata matua. Ai le faapena ni tala e sau i se gutu o se tagata matua. Se vai le laiti o le ulugalii na e faavalea oe. Se vai le laiti o le ulugalii ma le ulugalii ua uma na tuu i atu i ai le Tulafono sa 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 ne i lua toe leoleo o le tatou atunuu. O fea o fai ai conditions ia? Silasila i leaga o lea ua le aumaia la igoa o tagata le, ae pei o lea ua agaigai ane faaleaga le Malo. Ioe. Ioe. O lea ua agai ae le, pe te le taua se igoa o au fesili e te nofo e faaosooso le toeaina lea. Na faaleo mai lea le toeaina le, but you are one of them. Na e te i ai le auaiā i totonu o le mea lea. Ioe. Ia o lena. O le a la le tou mea lea e maua i le tou nofo ma tau ma tau. Ae ua ta le iloa ma ua te i ua plural mai la outou. Te au faanumera tele mai le aualii lea i Amerika, le au overstay lea i Amerika. Ua foi faapena le faiga o le tala. Le a mea na le aumai sao ai le alii lea o Tuilaepa faafetai sua e overstay. Ae ua le afia fua nai isi tagata ia e le overstay ia tagata ia. Ioe, tau mai pea au, pe afai o e lilivau ia te au. A lea ou te fai atu ia te oe. Pau lava lea o le overstay o lea e faataga e Donald Trump i inei. Ia na tusi mai i ai ia Donald Trump. A lea o lau tala lena. Pau lava lea o le overstay faataga lelei Donald Trump le nofo i inei i le atunuu lenei. Sole. Ka fefe sole. Ua le iloga se mea tou te saga solo i ai sole. Ua le iloga se mea tou te saga solo i ai. Te iloa. Ana ou overstay au, te le talanoa atu faapea i luga i, leaga foi aisea? A lele o kasue solo tagata. E le o la se vale faapea o no, a ou sau faapea atu luga i nei. Ioe, sole, ai. Sole. E sao ai le ka tamaiti na fai i le palagi. Ia alu ia oe pe a leai sau tupe. Alu ia oe pe a leai sau tupe. Muli, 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 muli le palagi na faasasaga mai le palagi fai mai, go away, you stupid. Sole. Wala atu i ai. Ia, lelei palagi, alu ia oe pe afai e leai sau tupe. Sele, ou te faanoanoa. O tagata sole ua matutua e pei ua toe aifoi mafaufau. Ah, pau ana mea o te pita te, o te le iloa pe ou te ata i ai. Pe, ioe. Ia, o le a fai mai nei la. E tatau ona ou faafetaia le HRPP, o le HRPP na mafua ai ona ou oo mai nei. Se i fai mai ia se tala po o anafea o le HRPP, na sponsor le HRPP na sou sau i nei i Amerika. Na fai, totogi e le HRPP lou pasese na sau i nei. Na fai e le HRPP sau visa ou te tuu ai ia i Samoa. Ia se i faauta la outou i ai mo le kalapelo i ngā akikele. Ioe. Mea kongo ale kau o sorry. E o faapea ka ikanga o le pusi e fia ai ia e musa susu vai le sami sorry. Ioe. Ia lo le natura o le manu o le mea ola lea o le pusi lea. Pusi lea, pusi cat. O le gakula o le mea lea, a oo ina sasau le pusi lea, a oo ina fia ai ia, e faatalitali, ioe, e faatalitali tini i luga o le paumatua. Aisea? E mumusu e susu vae i le vai. Ioe. E fia ai ia la, ae musu e susu vae i le vai. Ia, o lena. Ua ai outou ia e, na e tou te fai mai ou te overstay. A outou vaai mai le atunuu lenei ma le maemaea o le atunuu nei lana Tulafono. E oo lava i lou alu i luga o le taavale. Ioe. E oo foi i lou alu i lou lele i se vaalele i nei, from state to state. Lea ua lea ua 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 le o toe alauina oe i lau i lau i sau ID foi lele, ID masani. Seiloga e mafai ona fai le mea e tau o le real ID. Ioe. Toe mafai lea ona e lele atu se vaalele i inei e te alu i Las Vegas, pe te alu i se mea. Ae afua ona maua le mea o le, o le, a foi, o le real ID. Ioe, e afua ona maua le mea lena e te felelei solo ai i inei i Amerika, ona ua maea ou pepa nofomau i inei i le atunuu. Tau ona ou faapena atu, ae pei ona ou fai atu, o au pau lava lea o le overstay muamua faataga e Trump i nei. Ioe. Ia lena, so ia le soona tautatala le mafaufau muku. Ioe. So ia sa kau kala le mafaufau muku. Ae au tu mai foi la sue o a ni au tau faaleaga, o mai pe malamalama la ia i nei faamasinoga i nei pe a tu mai faapea te mai su. O mai. O mai nei. O mai nei e fai se tou, ioe. Aua le faalelea upu. Aua le faalelea upu. Ioe. Aua le faalelea upu. Aua le faalelea upu. Ae fai ma fai. Ioe. Leaga a ta o foi le Tulafono, mea la e tau o le threat. E te tau faamatau. Ioe. Ana e alofa, te alofa i le ulugalii na e tou te faia mai le faaleagaga o le Palemia o Samoa. Vaai. Ana ua tagata outou alolofa, ua e fai i le ulugalii na e tou te talanoa mai. Vaai. Tuu le tatou polokalame. Tuu le tatou polokalame leaga o lea e saisaitia oulua Tulafono. Ioe. E te le kea. E te le popole i le ulugalii. A alu atu le faamasinoga e loka loka. Ioe. Te le popole i ai. Mea na iloa ai lou le alofa. Ioe. Ia. Ia, o lena. Ah. Sorry. Vaai. Toeitiiti lava ou tago tuloa faaali atu au mea i luga i i. Sole e makaga, ah, e makaga le fai o ia mea e, ku, ku ia, ku ia e, ah, ia na. O te, la moni ia, o lea ua, ua tafu le Tulafono i le atunuu nei. Ana ou loa la e, ana faapea e le i faapea mai ia lau tama o Donald Trump. Na o oe lava le overstayer lea la e pule faasaoloto i nei mea. Ioe, o le mea, na, Ia ua vaavaai la i le sao o le tatou, na, taua le mea o le atamai, e le taua lou poto faafaleaoga. E taua lau tofa mamao, e le taua lou tagata matua. Leaga ua e faaseseina i i ia upu a le tusi, o le lauao sinasina e vaavaai i ai tagata o le nuu. Aisea? Faleaoga. E afua mai ia, e afua mai i le lauao sinasina. A o le a la le ituaiga mea lea tatou te maua mai i lea ituaiga lauao sinasina? O le a le mea lea tatou te maua mai ai? Ioe. O le a le mea e... Ioe. Ia, tagofi e totogi mai lou pasese. Se ou tietie atu ai i le tipoti. Pau lena o lau tala. Ioe. Tou te fiu e lau lou overstayer. Na o le pau lava lea o le overstayer lea e faataga i Amerika. Ae a e alofa tele la ia te au. Ia, then pay my fare. Ea, e sao pe sese. Julie. A le ko e se o lau whāngau se ia au kou kau whaaleanga sole. Mo ia, te ri e tu e lau whāngau information mai. Yeah. So ia ke io. Ia whaawhiwhia sole. Le mātutua o nei tagata sole. Ae faavalea le tama i ulugalii. Io lena. Leo leo le tatou atunuu. Leaga o outou na e tau atu ai le tagi. Toe silasila le ulugalii lea ma le la polokalame i aso uma aso uma. Polokalame ananafi lea na ou ae sau ai le amataga o le la polokalame. Faaleagaga o au o le toeaina lea. A lau talosaga, aua toe faanumera teleina mai. Leaga e toafia. Toafa matou ia i inei lea e fai foi matou polokalame. Matou te lagolagoina le Malo. Aua la le afia fua, aua le aofia fua ia na isi vaega. Tuu sao mai ia ia te au. Ioe. Tuu sao mai ia ia te au. Ia. O lena, e se male, na vaega se i, le vaega le afioga i le Palemia lea na uma atu nei, lana press conference. Lea na uma atu nei po o le Aso Faraile lea na uma atu le aso Gafua. Lea na avatu ai ma le lui a le alii Palemia, le media. Ola, o e fai outou fesili ia Tuilaepa. Po o fea sau ai Tuilaepa ma ana information ia ua tau, leaga na toe faamatala foi i le po lea. I lana polokalame lea ma le ulugalii lea na po. Na ia toe aumai ai foi i ona lava lagona, i ona mafaufauga, ua ioeina e le Kapeneta le toe totogi o le tupe. Lea la ua fai atu, lea la ua toe repeat. I'm going to repeat myself here. O le taotoga na ou taoto na faataotolia ia, e le faatusatusalia i le mea na faataotolia ai le afioga i le alii Palemia. Money wise, e le faitaulia la o au e lata i le miliona le tupe na faatino ai lou taotoga. E le sese le tala le fai atu, but out of my pocket, na o le 3,000 le tupe na sau ioe, a o le tupe atoa o le insurance, medical insurance. Ae lata i le miliona le taotoga atoa. E ala la ona ou faamatala le mea lea, pe a tuu la i le taotoga o le Laaulialemalietoa, na o le ankle, na o le ankle, e le se, a ou fika atu la e le, atonu o le lototele foi lena o le afioga i le Palemia, aua le faia se reimbursement. Aisea? My family can afford it. My children can afford it. Ioe. Ae ala ona faapea le loto o oe le toeaina lea. E te mafai ona faia. E te mafaia. E mafai e lou aiga. I ou ala. Tasi lea mea lea e itaita mai ia te au aisea, I'm a straight shooter, I'm a straightforward person. Ma e le faatoa ua leva, leva ona ou talatalanoa faapenei. O le o lou taotoga la i le falemai, ioe, e silia ma le afa miliona lona tau. E le, ou te le pelogia ia lau faafofogaaga Samoa. Ou te le pelogia lau faafofogaaga. E silia ma le afa miliona e lata i le 600,000. Ia. Ae sili atu ona ogaoga le faataotolia o au nai lo le mea na faataotolia ai le afioga i le Palemia. I le tatou vaavaai, ia, o le aao o le alii, lelei atoatoa ona totoga accordingly i fomai ma latou. A lea na aumai o ana blood test, o ana test uma na fai, o suega o le toto ma mea uma, perfect. But that was the only thing, o lona ankle na faamanualia. Ioe. So it is a, it's not a serious illness, po o le a se mea na oo i ai. Ae pei o outou nofo ma faamamafa le mea i le faalogologo a le atunuu. O mafua ai, a lea ua oo matua o au, na tipi atoa ae aumai lou fatu i fafo. Ioe. Mai fafo kamuta ai le fatu. Tipi i lalo i lou vae taumatau, sei mai le vein, tipi three pieces. The vein from my right foot. Ae fai ai ia bypass, mea na lea tau o le triple bypass. Ioe. So fai lasi matautia, fai si maoae o le mea na ua oo i ai. Si maoae o le mea na ua oo i ai. Pe a compare i le siiga gasegase a le afioga i le alii Palemia. A ua ala ona pei e tele le mea ua oo i ai le afioga i le alii Palemia. O le tou le malolo o le suega o ni tou avanoa tou te toe foi e fai outou ma taitai o le atunuu. Ioe. Ua le iloga se mea e tou te faaleaga le afioga i le alii. La e silafia e le alii Palemia. O le mea na sii gasegase ai o lona aao, tulou. E le o se mea faapea, e le faapea o le fatu. E le faapea o le faiai na ave ai. E le faapea o le o kidneys. E le, leai, o le ankle. O le mea pito sili na, ioe. E faapena foi la. E faapena, o le matou aiga na lavea i le taavale, car accident, e oo mai lava i le taimi nei o la e i ai le melo i lona ankle. Ioe. Tipi e fomai, tuu i ai totonu le melo. La e i ai e oo mai i le taimi lenei. So le uiga e ala ai ona ou tau talatala mea ia, ina ia faafaigofie le faalogo o le atunuu. Leaga o lea pei se siigamai matuai mamafatu sa taufao le magalo ma le ola, le mai ma le magalo. Leai ma se mea faapena. Manino lava le avatu o le, ioe, taoto e fomai, fai le operation, tipi le ankle, fai i ai togafiti. A lea ua tou laga fai mai tipi motu le vae. Fai mai tou cartoon, Observer. Cartoon la e fai mai le ofu mumu, la e uea mai le ofu mumu, saofai i le wheelchair ma le vae tasi. A lea ua outou tau failaga fai mai sese ia leaga le Palemia ma le mea na fai i le Observer. E tele mea e le lesitalaina i le asosi a le au tusitala a Samoa le Observer. E tele mea e le na o le Observer, se mea o se vaega o le media, se newspaper, e le na o le Observer. A lea la pei ua la pogisa Samoa ina ua fai atu le le faasalaga suspend. Ioe. Tatou vaai, e lelei tatou talanoa i mea malamalama. Ou te le o taumafai e avatu se tau faaleaga se tagata. A o lea e aumai foi mafaufauga o Tuilaepa, o lea ua tele ona mafaufauga e saati mai, faitau atu i ai le atunuu. Fonotoe, faapena foi. Limoni, ua i fafo uma lava latou mafaufauga. Ua faitau uma atu e le atunuu, ou te faitauina. Very shallow. Very shallow. It's very obvious how they presented themselves to the public. Very shallow. Po o a mea e fealofa'i ai a latou upu ma tala, o le vaai a Samoa e eleelea le loto. O le faitau o le tagata atamai e toe fia fai ma taitai o le atunuu. E toe fia pai i le mea ua leva ona enjoy. Ioe. Ua leva na fai mo latou, mo latou ivi mea ia. O le a? Mea na lea na toe... O mea uma ia latou te faia i le Laauli a le Malietoa ma le Faatuatua i le Atua Samoa. Pau lava lea o le strategy lea i o latou mafaufau. O le a? E le o toe i ai lava se isi mafaufau i se isi faiga sili atu nai lo le taufaaleaga. Pau lava lea. Toe pau lava lea. This is the final resort o le mea lea. Ioe. O le faaleagaina. Pau lava lea. Toe pau lava lea o si a latou aitia le totoe. If with anything else, ua nada. Ua leai se isi mea. Ioe. O mea matuia na o lea tatou te faitau i ai. Ae pei ona ou fai atu, e tasi lava le upu ou te tilotilo i ai, pe a taumafai e taofa'i uma mea o lo o tulai mai i le taimi nei. O le a? Treason. I lona faapalagi. O le a i lona faa-Samoa? O le fou malo. A o tatou nonofo e connect dots o le taufaaleaga ma mea uma nei e fai, e tasi lava lona upu e faamatalaina, o le fou malo. Ioe. Ua leva e le mea le pei e ala foi lana pei tatou te vaai ai i le amataga o mea uma. I le taumafai o le Laauli a le Malietoa, ioe, faailoa ma seia oo lava ina tu ma tetee ma savali ese. Ae le fiafia leaga ua savali ese le i tau lau o le latou taufaaleaga. Ae a? Oso a musumusuga a le Atua i le Laauli a le Malietoa, you better resign, walk away before they fire you. Ioe. Te iloa o le mafaufauga lena na oo i ai. Ae o le mea tonu lava lea na manao ai, o le vaega ia o le tuli, tuli ese, peitai, ua vave ona fai le faaiuga. Mea na e taua o le tagata e i ai le tofa. Ituaiga poto la lea e talanoa i ai, o le decision ua sao ona fai. What was his decision making? Leave. Leave the parliament. Ioe. Mea na tau o le filifiliga sili, e sili lona tau nai lo le auro, feau o le aso. Ioe. Mea na tau o le filifiliga sili, filifiliga sao. O le a le mea affiliate ma le filifiliga sao? O le wisdom, o le atamai, o le poto. Ae na misi ai la le upu lea nei. O le a? O le tofa mamao. Ia. Ioe. O le naunautaiga o le Palemene back in the day, 2020, to fire Laauli from the Parliament of Samoa. But he made his decision, he better leave before Tuilaepa and them fai se faaiuga e tuli na ia ma le Palemene. E ala, o tou silasila mo le, mo le, mo le, o le tofa mamao a le tagata e i ai le poto faale-Atua, e i ai le atamai faale-Atua. O le savaliga ese atu lava na alu atu loa foi le itumalo sau aoao manogi o le atunuu, o le a le mea na tulai mai? Le a le mea, le ata atoa lea tou te vaavaai i ai Samoa. Tatou te fiu e faamatala. Ioe. E fiu e omai i luga o le social media, e fiu ae i luga o le leitio e tau faamatala ni a latou pitolaau. It's nothing. O le vale i le vaai a Samoa. Moni lava lau tala le fai atu. O le vaai a Samoa i tagata nei, ma le latou le taumafai lenei. Ua outou vaai outou i le faatietie a le Atua. Sailele, Tuilaepa, Fonotoe ma outou uma ia. Vai ou te le faaleaga outou. Na lou fai atu sao leaga o le mea lena o lea tou te faia. Ana ua tuu le tou taufaaleaga, ae o lelei e fai ni strategies lelei malolosi e counter ai ia le, ia outou silafia. E tasi lava le mea lea e pale ai le Laauli a le Malietoa, faatietie e le Atua. E le o tagata. Mea foi na nai na ave loto ma mafaufau o le atunuu, aisea? O le Atua e toatasi ana mea ia. E le o outou, tou te fiu e fafatu mea na ma tou omai, tau aumai le atunuu faapea ua lalago atu le majority o le atunuu ia outou. Lea ou te fai atu. A toe foi nei toe fai se palota, foi lele i le taimi lenei, ae te i ua toe faapea mai, le faaaogaina, toe foi, tou tilotilo lea, e feoloolo atu le palota lea na fai i le 2 masina talu ai, i se foi se isi faiga palota o le a sau. E le sese le tala. Situi o le uiga lea o lau tala ia te oe, ou te manatu, ua tatau ona e retire mai loa i i le mea lea. E alu e vaai lelei si au fanau. It's good to see your grandchildren a o tuputupu ae. Ioe, alu e fai se lua mafutaga ma lou faletua ma ou grandchildren. Ua lava ia polokiki. Lava. E le toe aoga ia te oe. Ua expire ou mafaufauga. Ua vaai la i mo le mea o le tagata le avatu upu o le alofa ia te oe. Me e tau o le tagata alofa e fai sao le tala. Ioe, e fautua atu ia te oe. E na o lau mea lea o loo fai taimi nei, na o le faatuputeleina o le alofa ma le agalelei o le atunuu i le Laauli a le Malietoa. Ioe. Moni a le tala. O au mea ia e fai, na o le faatuputeleina o le alolofa o tagata. Ioe. Ae atili ai na inosia oe ma lau vaega uma. Moni a. Sao le tala le fai atu. Leaga o lea lava tou te omai ma faavaeluatai mai la outou talanoa e toso mai ma Samoa, o le tutu Samoa i tua o outou. Let me tell you one thing, Papa Situi. A ta o e faapasene, te iloa pasene o ia oe, a tele a, o le 20. 20. Na tou omai aumai faamalamalama, ia ou te manao e faamalamalama atu ia te outou. O tagata o le pasene lea na palota ia Fiame i le palota na uma atu nei. Lelei na tou faafofoga mai lau faamalamalama tua, leaga lea ua outou omai faapasene mea. O tagata ia na palota ia Fiame, tagata uma le FAST. Tagata uma le FAST. Ioe. O tagata ia na palota tutoatasi, o le 99% o tagata o le FAST. Ia na la, o i nā la e fua i ai lau nofo ma vaai faapasene ia le, o lona uiga, o le 10 i le 15% Samoa o lo o lago na outou aiga lava, Stui, Tuilaepa, Sailele, na o le tou aiga ma outou o ma tagata o na e aitalafu i le tou taimi o outou tutū mai le Malo. Pau lava na o tagata e lagolago ia outou. Ioe. Pau lava na o nai tagata, a o le upu i le atunuu atoa. Ia o lena. Vai na vaeluaina, na outou talie faapea ua vaeluaina ia le FAST. O le a liliu ai tagata e palota ia outou. ma le sasao mai o le tou taufaaleaga. O le a le mea na tou vaai ai? Po o le a le mea na tou vaai ai? Ea, e sao pe sese le tala? Ioe. Ua ta faanoanoa. Ta faanoanoa. Amata lau polokalame ananafi i le taufaaleaga mai. Aua le toe taua atoa matou i Amerika. Matou e fai atu polokalame. Aua le toe aafia foi nai isi uso. Sau sao ia te au. Aisea, o au lena e te imi. Ae la tau ma mai fua matou. Lalau mai fua le o, e le overstay a la tama. Ae te iloa a tatou i se faamasinoga e te aafia i lau upu na ou fai. Ioe. Ma le ulugalii le i Samoa, faamolemole, o ai se isi o faalogologo mai i lau polokalame. Logo ane le ofisa o leoleo e toe maimoa ane i polokalame nei, matautia le taufaaleaga o lo o faia pea. Matautia. So le fesili, where are the bail conditions that you gave them? Fea? O fea o i ai conditions na ave i le ulugalii lea? A o lea lava o lo o faia le amio taufaaleaga. Le a mea le aafia atu ai loa ma le toeaina lea? Ma tagata uma ia e o i totonu o le polokalame lea. Ioe. Le media, le uma na avatu le lui a le Palemia ia outou. O la e fesili au tou fesili malolosi e fai mai soo ia. O la e fesili ia Tuilaepa. Po o fea me sau ai Tuilaepa, ma ana tala ia, ua pasia e le Kapeneta le toe totogi o le tupe na sii mai ai. O la e fesili, ua uma ona fai atu le lui. O fesili fesili na, fesili sao ia Tuilaepa, po o le a se reaction a Tuilaepa e fai atu ia outou. Ioe. O e fesili. Na ua uma ona fai atu le lui a le Palemia o le atunuu. Media, o e lena maina, au tagavai, outou uma ia, au tagavaia, outou uma ia. O la ia. O e fesili, fesili e tu te popoto e fesili mai. Ae o e fesili Tuilaepa, po o fea na te aumai ai le tala, ua pasia le Kapeneta e toe reimburse le tupe na sii mai ai. A lea ua tautino atu lava. A lea na tautino, ou te talitonu foi o le afioga i le alii Palemia, e le māmā ia te ia ana upu ua tuu mai i le atunuu. E musu e laina ana upu. E le mafai, o le, ou te i ai lou talitonuga, o le foi ua ave a o se avega i si ana fanau ma lona aiga atoa. Totogi le mea lea. Aua ne i manumaloina lau finau e le fili lea e faasagasaga mai. Totogi tupe ia. A foi lea ou te fai atu. Toeitiiti 600,000 lou pili i le falemai. A o le fatu. O lou fatu. Te le ma e tau ia mea. Ioe. A o le alii Palemia, it's only an ankle. Na o le ankle lava i le se, ioe. O lona uiga, e i ai lou talitonuga, le malamalama lelei lava le afo, ia le susuga i le Laauli a le Malietoa, po o le afioga i le Taitai o le Malo. Accommodations, doctors, specialists, nurses, including le airfare, le mea na foi. Na medivac tai ia le foi, le susuga i le Palemia. A include uma mea ia. Ou te talitonu e le taitai oo i se 500,000. A tele lava pe o le tea laitiiti ma le 200. So ou te talitonu la, o lea e fika uma atu, mataulia foi o le afioga i le Palemia o le fai business. E pei o le Peresetene o lenei atunuu, vave ia o le mafaufauga i mo deals, faiga o deals a Amerika ma isi atunuu tele o le lalolagi. E lelei. Leaga foi o le tamaloa o Donald Trump is not a politician. No, he's not. He's a businessman. E mafaufau faapisinisi. E lelei le faiga o deals. Ou te talitonu foi la le Laauli a le Malietoa na ola mai le ituaiga circle lea. O le a le circle? E fai pisinisi, e mafaufau faapisinisi, e iloa tupe alu i i ma alu i i. Ioe. Ia o lena. E iloa lelei le, ou te iloa foi la e le i alu le Laauli na Malietoa i Samoa. Ua ona iloa lelei le tupe e faitau uma ai ituaiga fomai specialists, o ua foi e ese fomai, e eseese le doctor foi, general doctors, ese certain, ese isi ituaiga fomai tipitipi, ia ma fomai. Sorry, se ua ta lelei ai mea ia talu ona ou taoto sole. Moi ia, ua ta malamalama i uma loa le galuega a doctors, palasi mai i le au nurses, RNs, ia ma le au R, le a le isi vaega. Tofu tagata ma lana tiute, fai ia te ita. Ioe. E pei la lea ua tatau malamalama. O lea foi la ou te talitonu, malamalama, a lea taumafai lava lenei toeaina e itemize mai. Ioe. E taumafai e itemize mai ia o le totogi o fomai, o le totogi o meaai, o le totogi o lea doctor, totogi o specialist. Ae le taulia ai le totogi. Ou te fai atu Tuilaepa ia te oe, sailele. O le pitautau le mafaufau o le afioga i le Palemia. Mea eseese uma ia ma ituaiga tupe e alu ai. Faapena foi i lona toalua ma ona alo. La ua faitau uma totogi o lea fomai, o lea fomai, o lea fomai, o totogi o totonu o meaai totonu o le falemai, totonu o teine tausimai, include ma le vaalele na alu atu ai. E i ai lou talitonuga, o le lototele lena o le afioga i le Palemia e gafatia e lona aiga. E sao. E sao pe sese le tala lea e fai atu. Ia ua la. Ana ua tau tuutuu mai i lalo le mea o le toe fia fai ma taitai o le Malo. Ana ua tuutuu mai i lalo le mea o le toe fia oo i le mea o le power. Ioe. Leaga foi o i ina e afua ai na tutupu mea faufau. E afua ai ona mafaufau le mafaufau ma loloto lagona ma mafaufauga e saili ni mea ina ia e tasi lona auga ia toe pai i le power lea. A o faalogologo mai foi le alii Palemia, ou te talitonu o se faleaoga tele mo le Laauli a le Malietoa, lona nofo as a leader of Samoa. Ua faleaoga ia te ia tausaga e tele ma mea o loo fetuleni atu ma mea o loo fetaiai i le taufaaleaga o loo faia nei. Aisea? Manino lelei ai le afioga i le tasi le mea taua ai, o le tulai mai e fai ma taitai o le atunuu, ua manino, ua malamalama le in and out. Ioe, leai se mea e gole, manino lelei malamalama. Po o fea lava la le ankle e kami mai ai taufaaleaga, manino, malamalama. Po o fea foi le lautelega Tuilaepa ma Fonotoe ma tatou uma ia, o a ituaiga mafaufauga tou te toe taumafai e faamatala mai i le lalolagi, e mai le ua outou o, mai le ua outou o ave i fafo i le lalolagi tele, ia tau atu i le lalolagi le afaina o le nofoaiga a le Palemia fou o Samoa e ala i le Observer lea. Lea ua tolaulau, tolaulau, a lea ua toe manino le au osovale ia na feosofi mai fafo, ioe, le au tusitusi a le lalolagi. Lea tou te taua, e la te ia ua tatou aofia atu i le lalolagi. Na pe toalua ea le au tamaitai Niu Sila ma le au Fiti ia. A lea la a ka, e le o kea atu a Amerika i ni mea. I'm telling the truth. E le o kea atu a i ai lenei atunuu tele i ngā paupau. Ioe, a lea tou te nofo ma pei e taofai mai le lalolagi. Pe ua tou nofo ma tele, faatele le mea. Ua nei la, ua ala le au tamai tusitusi, le au tamaitai tusitusi na mai Niu Sila. O fea ua fai ai? Ia na ua toe regret. Le mea o le a? Le mea o le oso vale. Le mea o le oso vale. Ia lea la ua toe aumai tusitusiga ua tau melo mai ma tau malamalama. Ae afua i fea? E afua mai ia ia tatou i le mea e tau o le a? O isi e vaai maulalo. Ioe, tou te underestimate ina le afioga i le alii Palemia. Ae le o outou le faatiatia. E le o outou. God himself faatietie e le Atua i latou. Ioe. Ua outou iloa la. Ia o lena. Aua le toe soona. Ioe. 1.4 kilokalama le nakoti ia po le meth ia po le aisa na maua i totonu, ioe, ia o se faamomoli taunuu atu i Samoa ae faapea alu atu i Amerika Samoa. Ou te musu lava ae manatua foi, o le toatele o tagata ia ua i Amerika Samoa, o tatou tagata mai tatou mai le tatou motu, mai le Malo Tutoatasi. Lea o le a tauvalea atu ai fua ma le Malo Amerika Samoa i mea ia. A o i la, tasi lea lui na avatu i le media a le tatou atunuu. E sagavale solo i mea e le ni mea, ioe. Aua le o, le o e sue mea, o mea sili ia ona fia faalogologo i ai tagata. O lea, o le fia iloa po o ai tonu tagata ia o lo o faia le amio matuia o le aisa. E leai leai ia se isi o outou e alu faapea o la ua tu mai le mea, o lea e kuka ai le mea, pe tu mai le mea ua maua ni, ioe. A o le tou oso vale ia, ioe. Tou oso vale ia. Matalau mai le fai mai e a e le i lesitalaina i Samoa, le i lesitalaina, ia la tou fai mai nei la ia Niu Sila ma Australia ma Samoa ma Amerika nei, a na e le lesitalaina i le tou, le JAWS, ia le officer. E se faauka la i ai. Ioe. Ia, o lena. Maua lenei 1.4, ia ou te le iloa pe fia se tupe e ono maua i le kalama lea kilo, le mamafa lea. Pe tele se tupe pe leai, ae e le o faaitiitia ia le faa... Ioe. Ae tasi lea mea ua avatu ai leoleo i tatou atunuu. Ia, se i omai le aualii na pei e mai talaula mai faapea, a fea foi leoleo, a fea foi leoleo. Ia na ua i Samoa leoleo. 2 vaiaso i le 3 vaiaso na ua atu ai leoleo Niu Sila. O leoleo faapitoa. E faia trainings, ia ma faia ni mea uma i totonu ua tele le corruption i totonu o le tatou Matagaluega. Leoleo, leaga pei o outou lea ou te tau vaavaai atu, o outou lea e tu i le faamasinoga lea ma le ulugalii i Samoa. Toe silasila nei le ulugalii lea, ua tatau ona tapuni ma faasa ma le alii lea o Tuilaepa ona toe tu ai ma le alii o Limogi, toe o e faaosooso le ulugalii lea. Tatau ona malamalama tagata nei, o lea e taoto i le faamasinoga ia si ulugalii lea ma le lakesi. Ae le tuuitiitia, e le utuvā le kaufailaga i ai. Aisea? Leaga foi pau le auala e sao mai ai le latou taufaaleaga. Ai sole ana faapea se taufaaleaga o se mea maai. Se mea foi lele is a sharp object. Ai ana o faapea e tau loa le mea tau o le mea taufaaleaga o se mea maai. Ka fio la e aua feoki nei tagata. Ioe. O le folo atu ai maai, lavea le faai. O le folo atu ai maai, lavea i le puta. Ioe. E faapena. Pe ana faapea o le mea taufaaleaga ni mea maamaai. O lona uiga e aai mea maamaai nei tagata i aso uma. Ioe. E folo atu ai maai ae folo a. Sole. E se sole a. O lena. Fai se faatonuga i tagata ia e o leaga e le mafai foi e le ulugalii lea ona usitaia ia conditions ua ave i ai, pe a o pea i ai tagata ia. Aisea? Leaga o lea o tagata pau ai o le auala e sao ai a latou taufaaleaga i luga o le ea. Ioe. Ia. Lea ua aumai ua taoto se fautuaga a le Faamasinoga o Faiga Palota ia faamavae se sui o le a tapena e sauni e tauva i se faiga palota faamavae mai le tofi Taitaifono o vaega ia o Fono Faavae. Na mafua mai le manatu lea, mafua mai le faamasinoga ia o lo o tulai mai, lea na tuuaia ai ia le. E tele lava mautala ia o lo o aumaia e afua ai foi le mea e tau o le conflict of interest i le faamasinoga a Faasaleleaga numera 2, ia ma manatu foi ia le alii o Magele, ia ae pei ona ou fai atu, e le toe faia se excuse i lea mea. O le faaiuga ua aumai tatou talia. Tatou, ioe, follow mea ia ua aumai. O le a le mea i ai, Magele, talia, fotuai sou taeao. A faapea ua faasala oe i le 10 tausaga, na e te laitiiti, na e te talavou. Ae afai e te silafia o le faasalaga e talafeagai, then, o le a la le isi mea e te faia? Ioe. Ma aua toe maua ni au tupe e toe fai te isi mea. Talia. Talia le mea ua avatu, faatalitali. Just wait for another 10 years. 10 years, you're still a young man. Ioe. You're still a young competitor. E le i taitai lou soifua ma lou ola. Ae aua le toe finauina le faaiuga a le faamasinoga ua avatu. Tatou foi followers, talia. Talia tatou ioe. Tusa pe talie atu Tuilaepa ma latou ma fai mai o a ma a ma ioe. Se ata i ai. Tatou talie i le matagi. Aua le anu i le matagi aua toe pisi ai le mea na i feanuga na. Ae tatou talie i ai. Tatou talia. Ia, ala foi e manumalo mai ia Asafo latou. Tito Asafo, Fuimaono Tito Asafo. Ioe. Foi manumalo mai, tatou fiafia i le se mea tele. Ioe. E pei ua tele, ona o tala a le auvaega ia. Se pei e manumalo mai palota ali. Pei e manumalo pei ua 40 latou ae, pei e manumalo le palota i le malo a Vaaelua le manumalo mai Savaii. Talofa e sole nei tagata sole. Ua 5 tausaga e le o malolo Setui Fonotoe o Tamaulupoo lea o ai foi le igoa, Tamaulupoo lea. E moi lava lau tama o Loau, ae pei e seasea la Loau i luga, a o le toatolu lava lea, e pei e fai mo latou luga o le social media. Ia vaai outou, o le tala mulimuli lava, at the end of the day, a treason will spell out. Ioe. O le foumalo e faamatala mai i le faaiuga o mea uma lava nei tou te faia. A o lau augani foi lea i lau Afioga i le Palemia, saili ane, vaai ane ia le tatou Ofisa o le Loia Sili. Matamata totoa i mea uma mai ai le amataga o le nofoaiga seia oo mai i le taimi nei o lafoga a Tuilaepa, o lafoga a le alii lea o Lealailepule, o lafoga a le alii lea le Sui Taitai, na o tatou faitauina ma auiliili lelei o le foumalo. Ia, ua ou manatu Samoa ua lava lau tautua i lenei afiafi. Tatou toe feiloai i le aso a taeao. Tele foi nisi tala fou tatou talanoa i ai i le aso a taeao. Ae mo le taimi nei, alofa tele atu la outou auauna masani Tuilaepa, faafetai Liosua, lau Afioga i le Palemia ma le mamalu o le tatou faigamalo, loto tetele. O lo o faaeaea pea le Atua ia te outou. Ioe, tou te faia mea sili, ia, ma faamanuia ai lava le Atua ia te outou. A o le tagata inaina ma le tagata, ioe, o lena, te manatua le manatua foi aulakapi i aso ia ia tatou, aulakapi a matou mai Savaii. A o le i o i totonu o le taaloga o le talitā, na o atu loa lea tamomoe i luma o le fale o matai. O la e nonofo ai le tapuaiga a matai. Ioe, si matou iuni lakapi i aso ia i Savaii. Ia, o atu loa le au taututuli i luma o le fale foi lele ae fai mai apoapoaiga a matai. E umi lava ae fai mai loa ma le ma le matai, tu loa i luga le matai le totonu o le fale, fai mai, ia o le a tatou fai le tatalo. Tatalo. e tatalo si matai ae fai mai le kapekeni o le au fai mai sole. Ia la tatou la le foi tatalo mai le la pito. Fai isi toeaiina e malolo lana tatalo, ioe. Malolo lana tatalo. A tatou tatalo foi la le foi fai mai le tatalo a le isi pito la le i o. Ia lona uiga la fetaui tatalo i luga o le aupā. Ioe, a o le uiga o le tala, tatou te talanoa uma i le Atua. A talanoa mai foi le la pito, tuuaia le tatou pito, fai mai a talanoa mai i le Atua, talanoa mai i le Atua. Ae afai ae foi la koe matautia, le isi alii na leo ai foi le mai fia. E pāpā fai mai valoaga a tamaloa. Pāpā fai mai i le suafa o Iesu, i le suafa o Iesu, e le tu mai ai. Ae uma le palota leai ma se isi o ona valoaga ia sa. Se i faalogologo lelei tatou i ai. Anyways, ia, manuia tele i tatou faigamalo. Vaai ane le foumalo ua matuia tele. Silasila totoa i ai ma aua ne i galo o lo o faia pea e Tuilaepa ma latou le galuega o le foumalo. Manuia Samoa, tatou toe feiloai i le aso a taeao. Alofa tele atu o la outou auauna masani Tuilaepa, faafetai Liosua, ou te faatofa.